نرجو الله أن يرحمه في مجمعنا فلا يخرج إلا مؤمنا. Kita mengharapkan tidak satupun selain Muslim yang ada di antara kita. Jika ada yang bukan Muslim, semoga Allah beri hidayah mereka dan petunjuk kepada Islam. وفي بركة النبي وأصحابه نقول نحن وراء النبي أيضا ما قاله الصحابة. Dan kita semua berucapkan kalimat ini semeniatkan kita berada di belakang Nabi sallallahu alaihi wasallam mengikuti ucapan beliau. فارفعوا أيديكم. Angkatlah tangan kalian semua. وقولوا جميعا. Katakan bersama-sama. لا إله إلا الله. محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم في كل لحظة أبدا عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. يا ربنا اقبل منا. Tuhan kami, terimalah dari kami. والمكان الذي تحشر فيه من لقنهم النبي من الصحابة هذه الكلمة احشرنا معهم فيه. Wahai Allah, sebagaimana kau kumpulkan para sahabat di masa itu di dalam mengucapkan kalimat ini, pastikan kami bersama mereka. قولوا لربكم آمين. قولوا لربكم آمين. Katakan pada Tuhan kalian amin. يستجيب لكم رب العالمين. Maka akan dikabulkan oleh Rabbul Alamin. إنها مفتاح الجنة أعطاكم إياه. Sungguh ini adalah kunci sorga yang Allah berikan padamu. حافظوا عليه. Maka jagalah ia. قوموا بحقه. Bangkitlah untuk menegakkan kalimat ini. لو منعكم إياه ما قدر أحد يعطيكم من أهل الشرق ولا من أهل الغرب. Seandainya Allah Ta'ala tidak memberikan kepada kita kalimat tauhid ini, siapa yang mampu dapat memberikannya kepada kita? هو أكرمكم بها. Allah satu-satunya yang memuliakan kita dengan nikmat ini. هو أنعم عليكم بها. Allah yang mengkaruniakan anugerah besar ini kepada kita. هو تفضل عليكم بها. Dialah yang telah menganugerahkan pada kita semulia-mulia anugerah ini. هو أعطاكم إياها. Dialah yang telah memberi kalian darinya. قووها بإقامة الصلوات. Perkuatlah kalimat la ilaha illallah ini dengan melakukan salat. والصلاة في جماعة. Dan usahakan salat berjamaah. وخصوصا الفجر والعشاء. Dan lebih khusus lagi salat fajar dan isya. والحرص على حضور القلب فيها. Dan usahakan agar dapat hadir hati kita di dalam melaksanakan sholat itu. وأمر أهلكم وأولادكم بالصلاة. Dan perintahkan, himbau keluarga kita untuk perhatian dengan sholat 5 waktu. حافظوا عليها. Jaga sholat ini dengan sebenar-benarnya. احرسوها. Jagalah dengan benar. بإخراج الزكاة لمن وجبت منكم عليه الزكاة. Dan juga mengeluarkan zakat bagi yang terwajibkan padanya zakat. وصرفها في مصرفها. Dan untuk mengeluarkannya pada yang benar. وبصيام رمضان. Dan dengan puasa di bulan Ramadan. رغبة فيما عند الله. Dengan semangat untuk mendapatkan anugerah yang di sisi Allah. وإيمانا واحتسابا لوجه الله. Dan semata-mata karena beriman dan mencari pahala dari Allah. واجعلوا لكم نصيبا من الصيام في بقية الأشهر. Dan jadikanlah beberapa daripada hari-hari kita puasa sunnah. فإن من أفضل الأشهر صياما بعد رمضان شهر الله المحرم هذا الذي أنتم فيه. Sebab salah satu waktu yang paling afdal untuk berpuasa di dalamnya di suatu bulan setelah bulan Ramadan, yakni bulan Muharram yang sekarang ini. ولو يوما واحدا أو ثلاثة. Walaupun hanya 1 atau 3 hari. ومن زاد زادوه.
Barang siapa yang menambah daripada puasa tersebut, Allah akan menambah pahala baginya. والأشهر ترحل بسرعة شهرا وراء شهر. Dan sungguh bulan demi bulan terus mengalir dan terus mengalir tanpa terasa. وكل شهر يغيب كثيرا من بيننا يحولهم من فوق التراب إلى تحت الأرض. Dan setiap bulan itu banyak terambil daripada kita untuk berpindah dari atas bumi ke dalam perut bumi. والله يرزقنا اغتنام الأعمار. Semoga Allah SWT memberikan pada kita kesemangatan untuk terus tidak menyia-nyiakan amal waktu. قال صلى الله عليه وآله وسلم ليس يتحسر أهل الجنة في الجنة على شيء إلا على ساعة مرت بهم لم يذكروا الله فيها. Dan Rasul SAW bersabda, tidak ada orang yang lebih menyesal walaupun dia penduduk surga selain hari-hari atau detik-detik yang ia lepas dari mengingat Allah dan berzikir kepada Allah. بث الرحمن في قلوبكم نورا الآن فحافظوا عليه. Alhamdulillah, Allah Ta'ala telah menetapkan, memasukkan, menyebarkan dalam hati kita saat ini nur cahaya dari Allah Ta'ala, maka jaga cahaya ini. لا تذهبوه بنظر الحرام. Jangan kita pudarkan, kita hilangkan cahaya ini dengan pandangan yang haram lagi. لا تذهبوا هذا النور بغيبة أو نميمة. Jangan kita padamkan nur ini dengan saling bergunjing ataupun mengadu domba antara orang lain. لا تذهبوه بعقوق أب أو أم. Jangan kita padamkan nur ini yang diberi oleh Allah Ta'ala dengan durhaka kepada ibu bapa. والله يزيده فيكم Maka Allah SWT akan menambahkan selalu untuk kalian ويديم زيادته عليكم. dan akan selalu mengabadikan pertambahannya untuk kalian dan permudahnya. حتى نحضر في يوم قال فيه يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم. Dan Allah Subhanahu wa taala terus akan melimpahkan kemuliaan untuk kalian sampai di waktu Allah Subhanahu wa taala berfirman, hari di mana Allah tidak menghinakan sang nabi dan orang-orang yang bersama beliau, yang beriman bersama beliau, cahaya menerangi mereka dari kanan mereka dan seluruh sudut mereka. وفي الحديث إن النور إذا دخل القلب انشرح له الصدر وانفسح. Dan di dalam hadis disebutkan oleh Nabi Muhammad bahwasanya nur cahaya apabila masuk ke dalam hati, maka dia akan membuat hati itu merasa damai, tentram dan lapang. قيل فهل لذلك من علامة يا رسول الله؟ قال نعم. Ditanya apakah ada ciri-cirinya ya Rasulullah orang yang hatinya mendapatkan nur tersebut? Rasul mengatakan iya, ada. التجافي عن دار الغرور. Orang tersebut akan membuat menjauh daripada dunia yang penuh dengan tipuan ini. والإنابة إلى دار الخلود. Dan selalu ingin bertaubat kepada dan kembali kepada tempat yang abadi. والاستعداد للموت قبل نزوله. Dan mempersiapkan diri untuk melewati kematian sebelum datangnya. أدرك هذا النور صدر وهب بن عمير. Dan cahaya ini diriwayatkan masuk ke dalam sanubari seorang sahabat bernama Wahab bin Umair. كان كافرا ولكن لقي النبي فسر النور إلى قلبه. Ia awalnya adalah seorang yang non-muslim, namun setelah berjumpa dengan Nabi SAW, maka ia pun terkena cahaya hidayah. مع أنه ما كان يذكره بمحبة. Padahal dahulu ketika dia menyebutkan tentang Rasulullah tidak menyebutnya dengan cinta. ولا كان يصلي عليه. Dan dia ini dahulu sebelum Islam tidak bersalawat kepada Nabi. ولا كان يؤمن به ولا يعظمه. Dahulu sebelumnya dia tidak beriman dan tidak menghormati Nabi. بل جاء يريد أن يقتله. Bahkan sebelumnya dia datang kepada Nabi khusus untuk membunuh Nabi. بعد أن اتفق مع صفوان بن أمية في مكة المكرمة. Setelah bertemu dengan Sufyan bin Umayyah di Makkah Al-Mukarramah untuk niat membunuh Nabi. كان وحده وإياه جالسين في الحجر. Dan ia hanya berduaan saja duduk di dalam suatu ruangan. فذكروا زعماءهم المشركين الذين قتلوا في بدر. Dan mereka menyebutkan para pembesar-pembesar Quraisy yang terbunuh di saat perang Badar oleh orang-orang para sahabat Nabi. قال عمير بن وهب لصفوان لولا دين علي وأولاد لي لذهبت حتى أقتل محمد.
Beliau bilang kepada Sofwan, seandainya bukan karena hutang yang aku berhutang kepada beberapa orang di sini, niscaya aku akan pergi khusus untuk membunuh Nabi Muhammad. فقال صفوان أولادك أولاد لي ودينك دين علي قال فاكتم الأمر حتى أذهب. Kemudian Sofwan pun berkata kepada dia, anakmu aku yang tanggung bagaikan anakku. Kemudian hutangmu aku yang bayarkan. Yang penting kau lakukan, tapi ini lakukan secara rahasia. Jangan ada yang tahu selain kita. فعاهده أن يقضي دينه ويكفل أولاده وهو يذهب ليقتل سيدنا رسول الله. Itulah kesepakatan mereka, yakni untuk ditanggung anaknya dan juga hutangnya. Yang penting orang ini dia datang pergi untuk khusus membunuh Nabi Muhammad. وسافر حتى جاء إلى المدينة وكان له ولد في الأسرى عند النبي صلى الله عليه وسلم. Maka dia pun pergi ke Madinah, dan kebetulan memang dia ada anaknya yang ditawan di kota Madinah oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. فلما دخل المدينة رآه سيدنا عمر بن الخطاب قال هذا الوجه ما جاء لي خير. Berkata ketika ia masuk Madinah, maka dilihat oleh Sayyidina Umar bin Khattab dan berkata Sayyidina Umar, wajah seperti ini tidak datang dengan kebaikan. أمسك به حتى أدخله المسجد. Maka ia pun dipegang oleh Sayyidina Umar dan dibawa ke masjid. فقال النبي خلي عنه. Maka berkatalah Rasulullah SAW, lepaskan dia. فأطلقه سيدنا عمر وجلس عمير أمام النبي. Maka dilepaskanlah oleh Sayyidina Umar bin Khattab, maka ia didudukkan di hadapan Nabi, yaitu Umair ini. ومعه سيفه وكان قد سنه وسمه أي جعل فيه سمه. Dan sungguh Umair ini sudah menyiapkan pedangnya dan juga pedang kecilnya yang sudah diasah dan diberi racun. فقال له النبي ما جاء بك يا عمير. Berkatalah Nabi SAW, apa yang membuatmu datang wahai Umair? قال جئت أخاطبكم في ولدي الذي هو ماسور عندكم. Dia berkata, aku datang ke sini hanya untuk ingin bicara denganmu tentang anakku yang masih tertawan. قال فما بال السيف إذا جئت لولدك لما أنت حامل السيف. Maka